Manu ahi kena etu hotel te rendi kam kuri thaka maiki khan loi kena aha etu khobor paise. Etu pra ami khan UT team jai kena tate bisar bole, champion kuribole jaisile, tate pra hi paise manu. Etu tate ahi kena customer, kun customer chokri loi kena ghuma ase, etu paise, aro tate chokri bi paise. Etu loi kena ahi kena yate ami khan huda hudi kuri thaki kena kot pra ki ki kurise, kot pra ahise, enika koi kena huda hudi kuri kena etia apni khan ke matise. To ami khan huda hudi kura time te ami khan enika paise, ami khan tai khan etu hotel malik tu hoile tu dujon ase, ekjon tu etia nai, aro ekjon tu paise manager, tai tu manager bi ase plus hotel malik bi ase, aro tai tu jaga tu yate Dimapur te thaka manu bi nohoi, tai tate Laurjing te thake, thaki kena yate ahi kena enika bia kam Nagaland te, Assam te thaki kena Nagaland te enika ahi kena bia kam kura ase. To ami khan tu NSCN-K government tu paila pra bi aro etia bi paila pra bi koise, ami khan statement bi ekbar dise likhi kena bi apni khan bi sob janibo. To enika bia kam kura tu hoile to ami khan paise koile ami khan kitia bi nacharbo. Etu hisab pra etia bi aji bi koa ase, enika etu piche te enika paise koile bi ami khan kitia bi nacharbo. Aro aji bi nacharbo, etu hisab pra apni khan ke koa ase. Aro ami kobole mon thaka tu khali ami khan laga government nohoi kena kun kun alag alag ki ki government hoise koile bi enika khali etu rendi bia kam kura etu khan laga nohoi kena dawai etu sob bia ase. Etu tu hoile tu Nagaland te, ami khan laga Nagaland te etu khotom kuribole, kuribo lage ase sob manu milai kena, etu ekta. Aro yate ami kobole mon thaka tu hoile etu khan tu hoile bahar te, bahar pra manu Assam te ase, Assam laga manu ase, India laga manu ase, tai khan alag manu ase, hoile bi tai khan yate ahi kena business kura, bhal business kuri thake, tetia tu ami khan tu mana nai. Business tu kuribo lage kot kot bi, aro ki ki manu hoile bi ahi kena business kuribo lage, kuribo pare. Tu business, bhal business karne ami khan mana nai. Hoile bi enika bia kam, chokri ani kena, aro dawai ani kena enika Nagaland te bia kuri dia tu ami khan ekdum khushi napa. Aro etu tu hoile tu ekdum ami khan bardas kuribo napare. Etu pra hi apni khan ke mati ase. Etia yate hotel manager bi ase, aro etu chokri kun 20 years ase koa ase, ami khan huda tu. Etia apni khan laga kam ase, apni khan bi ase, eye witness ase, apni khan bi huda hudi kuri lobi. Tai khan nijor manu ase. Etu kuntu chokra kuntu loi kena, kuntu chokri loi kena thakise, etu bi ase. Aro manager bi ase. Etu tu hoile tu apni khan bi huda hudi kuribo paribo. Hoile bi tai khan tu hoile customer tu yate 40, 50 customer ase tai khan laga. Aro bahar para chokri mati kena ani kena yate Dimapur te etu kun hotel Meet Burma Camp tate loi kena etu bia kam kura ase. Etu tai khan kura tu. Etu karne koa nishina etu tu hoile tu sobse bia tu etu ase. Manu ke bia kuri dia, generation ke bia kuri dia, tu bia kam tu etu ase. Etu pra etu tu ami khan maaf kuribole naparibo koi kena aji nohoi kena aro next din te bi enika paise koile tu ami khan tu nacharbo koi kena media ke koi dia ase ami. To ami khan logote etia yate NSCN GPRN K Niki party khan ba tai ke customer nishina potaise koise. To tai hi ase witness, to tai ke olop huda hudi kuribo. So joa kali to apuni kinika jaise, nohole kinika etu takhan etu activity kuri ase, etu prostitution racket tu cholai ase koa to kinika jani paise, olop koi dibo. Tai ami jaise. Ja piche te moi etu hotel manager ke moi bag bi bugi na jaise. Kile etu bag ami khan Dimapur te dangor hua laga ase. Ami khan bi etu 1B bosti dangor hoi kena, dangor hoi kena ahise. To ami khan bi Dimapur la morom ase, Assam jaise koile bi bohibo napare. Eneke boini nishina ami khan la ghor te bi ase to. To etu time te moi manager ke moi koise, "Room pabo na napabo? Moi to Bongaigaon district jabole ase. Gari to kiman baje?" Tai khan koise, "2:30 phale to gari ase. To bohi jabi." To moi koise, "To ki ki pai? Beer seer pai na napai? To nisha nokore." To koi, "Beer khan bi pabo. Aru to moi ekla bohibo alsi lagi ase na. Chukri khan pabo na?" "Etu to pabo. Kile napabo?" To moi jaise, ja piche te etu chukri anise, poisa kiman loi? To hotel la bhara to 600 mangise moi logote. Etu single room na AC room na kineka? Single room, no AC, sir. AC nai, AC thaka nai. To 600 mangise. To moi thik ase, etu bi dise. Komti nohobo koise. "Ei, komti nohobo, moi matibole ase." Teneka koina 600 moi dise. Dia piche te aro chukri la kiman ase? 2000 ase. To 2000 tai khan ke etu bi dise moi. Aru tai ulta overtake boksis mangise. Moi mati kena moi ke bi dibi, moi 300 tai ke extra bi dise. 3000 dise, 100 moi ke ghurai dise. 3000 dise, 100 moi ke apos kuri dise. To chukri tu etia lage, to moi khan to kam kuribole jaise. Hoi, chukri moi etia lagibo. To 5 minute bi hona nai, chukri tu ahi jaise. Aha piche te tu boini ke moi hudise. To boini, etu tu apni kote thake, keneke ki? Guwahati phale thake koise, kali first time ahise koise etu boini bi. Ami khan kotha kuri ase. Etu piche te moi tai khan staff khan jaise. Ja piche te pura ulongo te paise. Moi tu pura full uniform te thakise. Thaka piche te ahise, aha piche te ami khan yate ahise. Iman tok to kahini ase. So, apuni khan huni paise, yate customer nishina tai jaise. To tai para ki koise, apuni khan huni paise. To ahibi Hotel Mist, tai etu laga manager aro malik ke bi olop huda hudi kuribo. Acha, to etia etu customer juni apuni kotha kurise, tai para sob koi dise. So, apuni etu hotel to, nohole etu prostitution laga racket to kiman deri para cholai ase? Hotel Mist to apuni laga ase? Like, Hotel Mist to main malik to Jubair ase. Hoile bi etu customer ja to first manager logote tai dealing korise, ami logote kora nai. Ami to room te thakise. To tai to etu manager to bolai dise, room te jai kena etu staff khan pura ami ke dhori loise. To ami ke dhori loi kali pura ami tai khan laga yate camp te ase. To apuni khan etu dhanda to kiman deri para cholai ase? Hotel Mist to loa to 2 mahina hoise. Hoile bi 1 sal pura etu lockdown pichot ami poila kapra dukan thakise Hongkong market te. Etu 2 sal hoise eneka tate Jubair pura aha laga ami. Acha, to Jubair to kote ase etia? Etia Assam te ase, tai laga ma operation te ase. Ahi jabo Monday te. Okay. Aro etu apuni khan prostitutes khan tu kot kot para loi ahe? Ketia ketia ba hodai to hotel te nathake, ketia ketia ba room sum nalagile Saturday, Sunday te etu Guwahati pura, Golaghat pura ahi jai ketia ketia ba ekjon duijon. Aro apuni khan customer tu kiman jon nishina ase apuni khan laga contact te? Contact te etu manager laga to alag hobo pare, ami hat te 38, 40 nishina ase. To 38, 40 customers khan tu Nagaland laga ase na, Assam laga ase na, ki laga? Nai, etu Lahorijan laga bi ase, aro Nagaland laga hoile bi sob plains manu hi ase. So, apuni para bi jani ase na nai ki etu enika prostitution racket, hotel te brothel khan enika khula tu etu gair kanuni ase koa tu apuni khan bi jani na nai? Jani ase sir. Hoile bi malik para koi ketia ketia ba room nalagile olop customer ke bi koise paribi, olop tai laga profit thule ami khan bi olop commission pai jai 200, 300, etu hisab para kora laga. CNGPRN K Niki party laga Union Territory Chairman kotha koa huni paise, aro takhan koi ase ki takhan laga government para enika prostitution kam kura laga opor te already statement dise, tolerate nokuribo koise, aro takhan jua kali information pa para takhan yate The Hotel Mist juntu Burma Camp te ase, tai laga manager ke dhuri loise aro etu prostitute ekta ke dhuri loise. Aro takhan customer nishina ja manu para bi already koi loise ki room laga rent 600 dise aro maiki loa laga dam 2000 dise aro manager para etu maiki contact kurina loa karne 3000 commission mangise koise. Enika kurina tai para etu UT khan ke inform kurina dhuri loise. So apuni khan dikhi pai ase, yate chukri ase, ami khan for certain reasons ami khan tai laga, tai jun laga chehra nidikhai. Hoile bi tai koi ase tai laga umar tu 20 ase. Aro tai yate Nagaland para nohoi, Guwahati para ahishe. Aro yate manager laga naam tu bishi manu para Rahul, Rahul koi koise. Hoile bi tai laga naam tu Jasin Talukdar ase. Tai manager ase. Aro tai Hong Kong market te kapur laga dukan thakishe. Lockdown pasete bon hoi kena etu laga dhanda kam kuri ase. Aro tai logote contact 40 to 50 customers ase. Aro maiki khan toh Guwahati para loi ahe, charjon panchjon ase koishe. To ami khan bhal para saishe koile, India te prostitution toh legal ase. Hoile bi managing a brothel, prostitution hotel te kura, nohole child prostitution, pimping, nohole pandering, etu khan sob toh illegal ase. Aro prostitution in India is not legalized under any specific act. Instead, indirectly, etu restriction toh Immoral Traffic Prevention Act, ITPA, takhan para control kure, aro takhan legalize toh nokure, hoile bi prostitution khan related te address kure, aro activity related to it such as trafficking, running brothel, soliciting and exploitation, etu khan sob opor te takhan sai. Aro ami khan bhal para saishe koile, Constitution of India pura May 19, 2022 te under Article 21 te right to dignity of sex worker bi already etu di kena ase. Hoile bi juntu yate manager Rahul dhuri kena ase, tai para kura toh pimping bi ase. Aro hotel te enika sex racket chola toh etu gair kanuni ase. So juntu NSCN GPRN K Niki party para etu dhuri loishe aro takhan koi ase enika activity Dimapur within town te nohole Nagaland te kuri thakile takhan dhuribo. Aro takhan strictly warn kuri ase ki bahar para ahi kena etu Nagaland laga environment toh biya nokuri dibi koi ase. Ami khan chukri ke toh ekko alag question nohudibo, hoile bi tai already koi loishe koishe ki tai Guwahati para ahi kena ek dui din hi ase. Aro tai laga first customer thakishe koishe. So etu laga opor te juntu NSCN GPRN K Niki khan para etu arrest kuri kena enika nishina racket khan chola laga opor te takhan gair kanuni kam kura laga opor te takhan dhuri ase. Etu khan toh appreciate ami khan kuribo lage. Ami khan akha kuribo ki Dimapur within te kiman ta hotel cholai ase, takhan para etu prostitution, brothel khan toh etu nokuribole laga ami khan etu sob ke akha kuri.